kubahwa mwese mubona izi foto ndungitse ni kwa General Muzinga inzu irahira tokombeye rero twasaba ko aboshobora gushikanijwe hejuru mwogerageza kudutabariza kabisa kugira ngo kizimyamwoto zishobore kuboneka kuko n'izindi nzu zegereye impande zishobora gufatwa dusaba babishoboye kabisa mugire intervention rapide kuko ubiravye n'ibintu bitoroshe inzu yose irahira tokombeye bigaragara ko n'izindi zishobora kugira ikibazo yego abo babishoboye boshobora kudutabariza kugira ngo kizimyamwoto nyaruke mwobikora mu nkundire nsubire ndabahemwiriwe mwese canke mumutse bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyamerika barijya nino ku mugabane w'abanyaburaya umugabane wa Aziya umugabane wa Afrika umugabane w'Afrika mu bihugu bitandukanye Kenya Uganda Zambia Tanzania Rwanda Congo muri South Africa abari ngaha mu gihugu cacu Burundi intara amakomine mitumba ubucimbira imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese yadukurikirana herereye mwese ndabahaye kaze Shonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone hama uracuja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri amakuru ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi amakuru agezwe ko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi reka tuyatangurire mu gisata tekano nyine nkuko muhejeje kuvyumviriza mu ntango y'aya makuru abanyagihugu baturanye na Generali Muzinga bariko baratabaza uyu mujenerali Muzinga ni kubera iki inyubakwa yiwe yoba yafashwe n'umuriro yahiye igatokombera abanyagihugu bakaba bariko baratabaza ko kizimyamwoto yoja kuzimya ni bande boba bagize uruhara mu guturira iyi nyubakwa ya Generali Muzinga ni ingorane ziriko zirashika ngaha mu gihugu c'u Burundi aho hariko haribazwa ibijanye n'umutekano ni mu gihe kandi hariko haravugwa ikurwa rya Generali Prime Niyongabo nawe ariko arakomborwa ariko arirukanwa muri aya mabanga urukurukuru rw'ivyo biriko biragenda bivugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi rurerekana ko hari ikintu kidasanzwe kiri mu bagenero akagwi k'abagenero ari nako gasanzwe gatwaye kino gihugu c'u Burundi ibi bintu biriko biraba ngaha mu gihugu c'u Burundi birerekana ko hari ikintu kidasanzwe kiriko kiraba ngaha mu gihugu hakibazwa imvo ziriko ziratera ico kibazo biboneka ko gikomeye cane ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi amakuru kandi tuza kubabwira n'ingorane zikomeye ukungene umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ariko aridogera abasenyeri katolika mu gihe nabo baciye bashikiriza itangazo basohoye ryerekana ko hari byinshi banenze banegura umukuru w'igihugu intege nke hamwe na leta yiwe biravugwa ko kandi nawe Varisito Ndayishimiye yavuye mu gacerere avuga ko abepiskopi katolika ari ibinebwe mu nkundire rero mu kanya turaje ivyo vyose tubinyuremwo idonido rya no makuru hamwe n'ayandi twabateguriye ntimuze muje kure sangwe kaze nkuko nari mpejeje kubibabwira rero inyubakwa yo kwa Generali Muzinga yaturiwe ni bande boba baturiye iyi nyubakwa ya Generali Muzinga uyu Generali batazira Muzinga mu busanzwe uyu yararungitswe muri Kongo akatari gake mwaramwumvirije uko yari karagwana n'abagwanyi ba M23
uyu mujenerali yarayoboye abasirikare b'u Burundi barungitswe muri Goma muri Kivu y'uburaruko. Barya basoda batubikanwa n'abagwanyi, bamwe birukankanwe kuva mu buraruko bwa Kivu bagashika Bukavu, bakakubitwa naho bakamanukayo bakaza muri Uvira, za Sangi, Kamanyora, aho hose abo basoda wari ubakuriye yari generali Muzinga, niwe yari atwaye abo basoda. None ga uyu mugabo generali Muzinga inyubakwa yiwe iraturiwe. Biravugwa ko hari ukuntu ngo yoba atarabanye n'abasirikari bamwe bagiye banasiga ubuzima ngaho muri Kongo bitewe n'ivyemezo canke ingingo zitandukanye uyu mujenerali yagiye afata zigashira abasoda b'u Burundi mu vyago. Bamwe boba bariko barabihuza n'ibingibi bakaba bavuga ko icoba cateye gusha kw'inyubakwa ya generali Muzinga vyoba bifitaniye isano n'abariko barihora. Ni mu gihe rero abanyagihugu bariko baratabaza basaba ko kizimyamwoto yoja kuzimya umuriro yonyaruka, kuko ngo iyo nzu ya generali Muzinga yari yegeranye n'ayandi mazu, bari bafise ubwoba ko nayo bishobora ko guteza ko ayandi mazu, izindi nyubakwa ziyegereye nazo zishobora gushikirwa. Abatari bakeya rero kwa generali Muzinga bakaba bavuga ko bibazwa icoba cateye uwo muriro, uwo mucanwa, bakibazwa niba woba wakuvuye ku muyaga nkuba canke ari uwaturiye iyo nyubakwa ku bushake. Ariko leta y'u Burundi yo yama itangaza ko isoko y'imiyaga nkuba murantunga isoko y'umuriro iba yagiye ituruka ku muyaga nkuba. Kenshi mu matohoza no mu matangazo CNDD FDD bahita bashira bamenyesha abarundi, baca bavuga ko vyavuye ku muyaga nkuba. Tuve kuri iyo nkuru. Igenwa rya generali, ikurwa rya generali Prime Niyongabo gukurwa mu mabanga biriko biranugwanugwa ijya nino. Nizo nkuru ziriko ziragenda zivugwa. Aba-CNDD-FDD babandanya kuvuga ko ari ibihuha bikomeye, nyamara bati urukurukuru niyo nkuru. Kandi ivyo muri CNDD-FDD bitangura ari inkuru ariko bikaza guheza mugabo bitangura ari urukurukuru bikaza guhera bibaye inkuru. Imbwa itukura, iyo ni konte iyo kuri X, kuri Twitter, yabandanije ishikiriza amajambo akomeye cane, irerekana ko hari umuntu yari ategekanijwe kubogozwa, ariko mu nyuma byahavuye bamenyesha abashinga amateka kwitaba inama nshinga amateka, kandi bakaza bambaye imvutano abandi bambaye amakositimu. Biboneka ko hari ibintu bidasanzwe byagomba kubera mu nama nshinga amateka mu nzu y'amakoraniro ngaho mu Kigobe. Ivyo rero vyateye bamwe icoba, ariko ngo hari n'undi waciye inyuma abwira abashinga amateka icari bukogwe. Kandi muri abo bashinga amateka ngo bamwe bahise bahagarika kuja kwitaba iyo nama nshinga amateka iryo sasa nyine. Bavuga ko ngo hoba hari uyundi muntu nawe afise inguvu, afise imbaraga, yoba yarahagaritse iyo nama, ko iyo nama nshinga amateka yitabwa ikorana yose kugira ngo babogozi babwirwe ko bagomba kubogoza uwo mutegetsi. Bikavugwa ko rero uwo wari agiye kubogozwa nawe yoba ari umuntu afise inguvu, afise imbaraga zikomeye cane mu butegetsi bwa CNDD-FDD. Bakaba bagenda batangaza ko uyu yoba yari generale Prime Niyongabo, akaba ari we yari yategekanijwe gukurwa mu mabanga muri ico kibanza. Akatari gake Ndayishimiye yagiye aragenda ashaka kubogoza generale Prime Niyongabo,
ariko bigahera bona ko akora ko akababwa canke agasha, aja gukora ko agasha. Ivyo vyose rero biriko biragenda bivugwa, ni bimwe mu bimenyetso vy'uko General Prime Niyongabo yoba ageze aho akugwa, aho Varisito Ndayishimiye atakimwibonamwo canke atakimushaka. Hakibazwa ninde yundi yoba agiye kuja muri ayo mabanga yo kuba umukuru w'igisirikare c'Uburundi, intwazangabo n'intwaramiheto z'igihugu c'Uburundi. Ivyo vyose rero gushikamangaya tukaba tukiri kubibatohoreza, tukazobabwira ninde, ariko naho hari amatohoza tugenda dukora, bamwe barikeka ko uyosubirira General Prime Niyongabo yoba ari General Ntigurirwa Sirasi, akaba ari we yofata ico kibanza co gutwara intwazangabo n'intwaramiheto ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Amakuru yacu tubaye turayahagarikiye ngaha. Wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke se ugafyonda sabone niba ukoresha ururimi rw'igifaransa. Uracuja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose ku isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka, nagahwane, ndabikebanuye.